pasahatonmu, sai paserep rohami. Debata bahenononmi, Debata bahenononmi. Puji-pujian, hasangapon dohot hamuliaon dipasahat rohanami tu adopanmu, ale Amang pardenggan basa. Ala asi dohot holong ni roham na tongtong mangaramoti dohot mandongani hami. Di bagasan sadari on ale Tuhan, mandok mauliate do hami tu Ho, ala dilehon Ho di hami saluhutna hahipason nang dohot tiur ni ari. Di bagasan sadari on Tuhan, mandok mauliate do tong hami, ala nunga simpul dohot singkop sude ulaon di bagas joro, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon anak dohot boru ni huriam. Di bagasan sadari on ale Tuhan, martangiang hami, dongani, ramoti, pasupasu hami Tuhan. Di ulaonnami, adat habatahonnami di bagasan sadari on, asa mardalan di bagasan las ni roha, dame, holong dohot ale Tuhan Debata, nang dipasahat hami sian na mambuka sahat tu na mangujungi ulaon on, asi ma roham ale Tuhan. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amin. Saluhutna pangula ni huria ni GKPI nang songon i angka ruasna. Di bagasan partingkian on rajanami, hipas do hamu ro tu pogu ni alaman nami on, hami pe hipas do. Antong tongtong do hami martangiang tu Amanta Debata. Anggiat ma tu joloan on, apalagi di amang pandita, lam dilehon Tuhanta ma bisuk di amanta amang pendeta na laho mangkatahon hata ni Tuhanta. Di bagasan partingkian on rajanami, tung holan hata mauliate pe na tardok hami, gabe ma. Alai adong do hata ni natuatua na mandok rajanami, ndang suda pudun na so palia, ndang suda uhum nang sibahenon na so sadia. Asa padenggan hamu ma rajanami parbarismuna, asa ro hami manomba hamu saluhutna parhalado ni nang ruas ni HKBP Tanjung Ledong. Songon i ma. Na niagatan di robean. Horas ma hami na mangalean, horas ma. Asa tintin godang baen saupuna. Tung songon i pe raja nami, holan mual tio na tapasahat hami. Sai Tuhanta ma nanggo i pantuna. Songon i ma raja nami hata sian nami. Dulu di sian balo inna parasaran ni lean-lean. Horas ma hami na manjalo, marlipat ganda ma di hasuhuton na mangalean. Tidak boti ma. Ia ma simpul nami mangalean, jala dibuka huria. Baen ma amang sitio-tio na i. Alu-aluhon damang ma amang tu angka raja na otak hami na sian luar ni huta nami on. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tompa. Mula ni na uli, mula na denggan. Marmula do na uli, marmula na denggan. Baen damang gondang mula-mula, laos padong ma tu gondang somba. Jadi ninna roha di hita hasuhuton, ala mamereng waktu hita. Di na mangaliat i ma hita, laos disi ma tapasahat silas ni rohanta. Mauliate ma di ulaonta di bagasan sadari on, di bagasan las ni roha. I ma pamasumasuon ni tulang dohot nantulang nami di bagasan sadari on. Jadi songon i ma nang di hamuna hulahula nami manang tulang nami na pasahat partingkian tu hami di bagasan sadari on. Hubereng hami di na manjalo liat gabe, liat horas hamuna nangkaning sian parmusik, laos disi do hamu mangalean silehonlehonmuna tu pengantin. Jala hami pe di hamuna tulang nami, hata ni natuatua do na mandokkon, i ma taringot di silehonlehon. Sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung otik pe annon na boi pasahat nang tu pengantin, asi ma roha ni Tuhan, baen pasu-pasuna. Amang parmusik nami, baen hamu ma musik hombar musik. Sai las ma roha ni muna. Mauliate ma sian hami boru, bere, ibebere. Dongan tubungku. Denggan. Jala dipasahat hamu nasa na adong di bagasan rohamuna. Gabe tarida ma i asa ias ni na sian dolok, saksak sian panduri. Di bagasan tarida hamu, dipatarida hamu tandukna i. Huhamauliate hami ma i di hamu tarlumobi angka dongan tubu nami, inang nami, nang dohot angka anggi, saluhutna ma hita na hupandodo. Songon i nang di hamuna. Amangboru, namboru, lae dohot hamuna, saluhutna angka bere, ibebere, iboto nami, namboru nami, saluhutna hamu bere, ibebere na hupandodo. Mauliate ma, gabe ma. Simanullang si Raja Oloan dohot Malaon ni Marata, marsoara ma raja i. Di hamu tulang nami Marbun Lumban Batu, marsoara ma raja i. Di bona tulang nami Manullang, marsoara ma raja i. Di bona ni ari nami Manullang, marsoara ma raja i. Tulang na robot nami Munte dohot Tamba, marsoara ma raja i. Di hulahula naposo, na parjolo Hutajulu, marsoara ma raja i. Bakkara si Raja Oloan, marsoara ma raja i. Sitinjak si Raja Sonang, marsoara ma raja i. Manullang si Raja Oloan, marsoara ma raja i. Nang songon i hulahula na marhahamaranggi. Purba, marsoara ma raja i. Sinaga, marsoara ma raja i. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Hami saluhutna uduran ni hulahulamuna, sian hulahula pangolian sahat tu hulahula bona ni ari, sahat tu hulahula naposo. Songon na rap marlas ni roha do hita tutu di bagasan tingki on, di na ojak parsaripeon ni ianakhonta, dipasupasu Debata marhite naposona di tonga ni huria i. Alani i ro do hami saluhutna, uduran ni hulahulamuna, raja ni partuturanmuna, mangkalashon marhite na mamboan raja ni amangboru, lehon hamu ma tingki di hami. Amang pandenami, dison nunga tampak jongjong hami saluhutna uduran ni hulahula. Asa mamuhai gabe mamuhai na uli di bagasan tingki on di parnangkok ni matanari on, baen damang ma di hami gondang mulamula. Andorang so dao hututi, di bagasan tingki on, naeng pasahaton nami ma parbue pir mamohol, parsambubuan ni berenami dohot borunami na ojak di bagasan tingki on, baen damang ma gondang na hombar tusi, asa hupasahat hami parbue. Jadi songon i ma di hamu raja ni amangborunami. Tarlumobi ma di berenami dohot di borunami naung ojak mardongan saripe di bagasan tingki on. Nunga hupasahat hami parbue pir, parbue ribu-ribu, mamohol parsambubuanmuna. Asa pir ma antong pongki, bahul-bahul ma pansalongan, pir ma tondimuna, sai luju-luju ma nang angka pangomoan. Mauliate ma di Tuhanta, di bagasan tingki on, nunga marbagas be tutu berenami dohot borunami. Asa sai diramoti Tuhanta ma hamuna di parsaripeonmuna i, dilehon nasa pasu-pasu angka na ringkot di ngolumuna. Hata ni umpasa ma dohononnami tu ho bere nang di borunami. Asa anduri do piar-piar na nialap sian huta tinggi. Dipasu-pasu Tuhan ma hamu gabe sitorop pinompar jala bagasmu antong sideak pangisi. Asa sititi ma sigompa golang-golang pangarahutna. Songon i pe parbue pir na binoan ni angka tulangmu nang ompungmu, Tuhanta ma na mamboan pasu-pasuna. Di naung manjalo pamasu-masuon parbagason anak dohot parumaennami. Ro do hamu saluhutna raja ni hula-hulanami. Mamboan boras sipir-pir di boras siribur-ribur. Asa alap tu joloan on rajanami ditambai Tuhanta ma di hamu habisuhon dohot hapistaran. Asa lam marbisuk hamu tu angka saluhutna raja ni hula-hulanami. Tongtong na laho mangajar-ajari hami. Asa dohonon ma songon natua-tua hata ni parbue pir naung jinalonami. Asa arirang na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami pargelengmuna manjalo boras pir marlipat ganda di hamu saluhutna raja na mangalean. Emma tutu. Rajanami. Gabe amangboru gabe. Didok natua-tua, dapung na so sangkot palia, ndang suda uhum rajanami, nang so sibahenon na so sadia. Molo tung pe holan mual tia na boi tarbahen hami, manomba hamu hula-hulanami. Las ma rohamuna rajanami. Ndang na mangkolit hami rajanami. Molo tung na asa adong do laho pangkeonnami. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua. Asa tingki na pinopa aek godang baen sapuna. Tung songon i pe rajanami. Dalannami marsomba tu hamu saluhutna raja ni hula-hulanami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Jinalong ma antong tibaho, jinomur-jomur ma tu salean. Horas ma hami saluhutna hula-hula na manjalo, sai marganda-ganda ma pasu-pasu ni Tuhan di hamuna pamoruonnami na mangalean. Emma tutu. Ditambai dongan saudara, hupohol hami boru dohot anak hela berenami di bagasan tingki on. Baen damang ma borhat-borhatnami na parjolo, somba ma Jahowa. sombu do uas nami, ninna ma i sitio-tio na tinahomuna. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua, sidok kaltong poresor sirobean, horas ma hami na manjalo sompamuna. Marlipat ganda di hamu amangboru nami na mangalean. Songon i ma angka amangboru na boi tarpatupa hami. Dalan nami mamohon tangiang nami tu Amanta Debata. Dalan nami mamohon bere dohot bere nami dohot boru nami. Tung so sadia pe angka raja nami, tung i dope na boi tarpatupa hami di bagasan ombas on. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua, sititik ma siompa, golang-golang ma i baen pangarahutna. Tung songon i pe na pinasahat ni hula-hulamuna saluhutna, Tuhanta ma di hamu manggohi pasu-pasuna. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean, nunga sahat be hupaul hami bere nami dohot boru nami. Leleng ma nasida mangolu, tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma sahat-sahat sian hami nasa hula-hulamuna. Saluhutna raja ni hula-hula nami. Asa boan hamu raja nami di tangiangmuna na mangolu. Anggiat keluarga na bahagia on, anak nami on, dohot nami on, di jolonta tarlumobi ma di jolo ni Tuhanta. Raja nami, marbunga-bunga do tong tangan nami dibaen hamu, i ma na pasahat nami hamu raja nami. Antong martangiang do hami tu Amanta na martua Debata, asa lam ditambai hamu ganjang ni umur. Anggiat marhahipason hamu. Asa tongtong hamu adong saluhutna raja ni hula-hula nami na laho maniroi hami di angka ulaon arian na mangihut. Gabe, gabe amangboru, gabe. Saluhutna horong ni hula-hula nami. Asa dohonon nami di hata meme na nipasahatmuna tu hami pargellengonmuna. Asa arirang na marhalto na niagatan di robean. Horas ma hami pargellengonmuna saluhutna di meme naung pinasahat ni raja i, marlipat ganda ma di raja i pangomoan. Emma tutu. Songon i. Songon i ma amangboru. Gabe raja nami. Asa hujalo hami hasahatanna, hamu ma manjalo manang na hami. Hamu ma raja nami. Gabe manjalo. Baen damang ma sitio-tio. Las padomu ma tu hasahat. Horas, horas, horas. Di hamuna raja ni amangboru nami, partingkian on sahat ma tu hami. Ala tangkas do dibereng hami, dipatupa hamuna i ma silas ni roha, marupa musik. Na pataridahon ma tutu di las ni rohanta. I ma di na manjalo pasu-pasu parbogas saripeon, i ma di boru nami na gabe parumaenmuna, anakmuna gabe hela nami. Partingkian on amangboru, asa dipangke hami jo ate. Gabe raja nami. Mauliate ma di hamuna parmusik nami. Ala di bagasan raso dohot las ni roha do hami na ro sian Huta Merek mandapothon raja ni amangboru nami di Tanjung Ledong on di bagasan hahipason dohot las ni roha. Alani, asa parjolo ma jo aluhon damang tu Amanta Debata Sitolu Sada i. Asa etap BH. Adong annon di angka pangalapan nami. Tarlumobi ma tong di angka pangkataion nami, asa parjolo ma aluhon damang tu Amanta Raja Inanta Soripada na liat na lolo. Gabe ma jala horas, asa buka hami i ma na naeng pasahathon. Horas sipir tondi hami tu raja ni amangboru nami, pataridahon di las ni roha nami, i ma di na manjalo pasu-pasu parbogas saripeon, boru nami dohot hela nami, asa parjolo ma jalo baen damang, gondang mula-mula i dohot gondang somba. na pataridahon di las ni rohanta, di las ni rohanami. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, i ma borunami na gabe parumaenmuna, anakmuna gabe hulanami. Asa dohonon ma songon na dua-dua, asa sititi ma somba golang-golang pangarahutna, otik so sadia. Boras sipir ni tondi na pasahatnami, Amanta Debata ma antong na manggohi gok pasupasuna. Ima tutu rajanami. Songon i ma sian hami pinompar ni ompunami. Manjalo pasupasu pardongansaripeon. I ma borumuna na gabe parumaennami, anaknami na gabe helamuna. Rajanami, tongtong dope mangido hami tu hamu saluhutna horong ni hulahulanami, nang songon i hulahula ni hulahulanami saluhutna. Asa tongtong rajanami boan hamu di tangiang na mangolu on, i ma anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami. Anggiat rajanami tu joloan on, asa tubu lalat tubu singkoru di hami keluarga besar Manalu. Rajanami, tung mauliate godang do dohononnami tu hamu. Di naung pinasahatmuna rajanami boras pir, boras siribur-ribur tu hami pargellengonmuna marga Manalu. Asa dohonon ma rajanami songon nidok ni natua-tua. Asa arirang na marhalto, hota na dibahen. Horas ma hami pargellengonmuna marga Manalu na manjalo boras sipir ni tondi na pinasahatmuna. Marlipat ganda ma di raja i na mangalean. Rajanami, didok natua-tua, ndang suda pudun nang sangkot badia, ndang suda uhum nang so sibahenon na so sadia. Molo tung pe naung raja i holan aek tio i na boi tarbahen hami, i ma dalannami na laho manamba hamu saluhutna, raja ni hulahulanami nang songon i hulahula ni hulahulanami. Las ma roha ni raja i. Holan mual tio na boi tarbahen hami na laho dalannami marsomba raja i. Asa dohonon ma rajanami songon nidok ni natua-tua. Asa tintin na tinopa i godang bosabuna. Tung songon i pe rajanami holan mual tio na boi tarpasahat hami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Tu bona ni tapian. Manang tu dia pe mangalangka hamu do raja ni amanguranami. Sai tusi ma dapotan pansamotan nang angka. Ima tutu rajanami. Asa arirang na marhalto di angka tinjo robean. Horas ma nama hami na manjalo hulahulamuna. Marlipat ganda ma hamu raja ni amanguranami na mangalean. Ima tutu rajanami. Boha amangboru, tu sitio hasahatan i ma. Rajanami, ingkon ma rajanami halak bapa ida do angka tulang i ninna nangkin rajanami. Jadi mangido hami rajanami, asa meme hamu ma anaknami dohot borumuna parumaennami. Tahe ma dongan. Golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, i ma meme nami tu hela dohot di parumaen, di boru nami, Amanta Debata ma tong na manggohi gok pasu-pasuna. Raja nami. Asa do na ma songon natua-tua. Asa ma eme ni siap balo parasaran leang-leang. Horas ma hami manjalo meme na pasahatmuna, marlipat ganda ma di raja i. Kanon di na ojak manjalo pasu-pasu parunggason, i ma ianakkonta dohot parumaenta di hamu bona hasuhuton. Gabe, gabe, amang, raja huta. Alani di hita sisada huta, sisada las ni roha do hita. Jala dipapungu hami anggaran ni sarikatta sesuai dos ni rohanta do on. Molo pintor songon i godangna otikna, las ma roham manjalo, ia manis ma on tu gula, asin tu sira pangkeonmuna, laho manumpahi di ulaonta di bagasan sadari on ate. Gabe. Asa dohonon nai ma songon nidok ni na matua, asa sititi ma inna sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi dipatupa sarikat i, sai Amanta Debata ma tong mambahen pasu-pasuna ate. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami dongan sahutamuna, sidok boti hami. Na pasahathon anggaran dasar, i ma anggaran dasar ni SDM hutamuna. Martangiang do hami tu Amanta Debata, anggiat ma lam tu sada na roha ni hamu, Asa STM di Dolok Hualuan tu joloan on. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Asa arirang marhalto na negatif di robean. Horas ma hami na manjalo na pinasahatmuna. Marlipat ganda ma di hamu na mangalean. Jadi, di hita, ai ma hulahula na iambangan, songon i dohot hita rombongan sude, lumobi tu hamu hulahula nami saluhutna. Jolo ro ma naeng pargeleng, pasahathon pintu sipanganon, asa rap manjalo hita tulang. Raja di hulu. Dison pargelengmuna, i ma na pasahathon songon pintu sipanganon di bagasan. Tung songon tarpasahat hami pargellengonmuna raja nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua. Asa tintin na tinopa aek godang bahen sopuna. Tung songon on pe raja nami na boi tarpasahat hami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Jalan hamu. Dison ma dipasahat hami dengke simarudur. Sai anggiat ma on marpasupasu Tuhan marhite tamiang nami, mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on di boru nami dohot di hela nami. Boti ma di hami, sai jalo hamu ma di bagas las ni roha. Jalan hita. Bere nami, bere nami boruboru, dohot bere nami. Di hamu saluhutna hulahula, dison hami ro tulangmuna situmorang, pasahat. Molo tung pe ulun dengke mulak raja nami. Sada dison dengke on. Pasahat hami tu hamu, las ma rohamuna. Asa sada parrohamuna. Dipasahat hulahula nami tu hami. Las bagihon nami. Di bagasan sadari on marhitehite naposonta sian tongatonga ni huria ni. Jadi bere, asa sahat na uli, sahat na denggan di keluargamuna, asa keluarga sitiruon hamu, keluarga na berbahagia. Angka masyarakat di tongatonga ni na manggohi pasupasuna. Mauliate ma. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu hamu, tulang nami, Manullang, Si Raja Loan dohot Debata pardenggan basa. Di ho bere, nang di boru nami. Dison sada las ni roha do hita saluhutna. Tarlumobi hami tulangmu Simanullang dohot Malau. Mangkalashon pardongansaripeonmu na ujang. Tarida do i sian haroro nami, huboan hami do dison. Di ginjang ni pinggan na hot, indahan las, indahan sipailhot, mardongan dengke simudurudur, dengke sahat, dengke na uli. Alani i di ho bere. Asa marhite parsaripeonmu di bagasan tingki on, sai sahat ma pasupasu ni Debata tu ho marhite angka tangiang ni tulangmu. Gabe rumah tangga na denggan, hot marsihaholongan saleleng ni leleng, jala na so sadi sirang, jia so sinirang ni hamatean. Sai pasupasuon ni Tuhanta ma parsaripeonmu, arian dohot borngin di nasa ulaonmu, dilehon nasa. Songon i pe dengke na mokmok na pinasahat ni tulangmu. Sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna, dengke na mokmok na pinasahat tulang dohot nantulangmu, uli roham mansaulihon, Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. Emma tutu, inna hamu antong. Ale Tuhan Jesus Tuhannami. Diboto Ho do ale Tuhan di bagasan sadari on. I ma ale Tuhan, na manjalo pamasumasuon pardongansaripeon, anak dohot boru ni huriami, i ma na pinasahat ni naposomi ale Tuhan. Di siala ni i ale Tuhan, tongtong do hami mangido tu adopanmu. I ma Nang songon i oroanna ale Tuhan. Baen ma nasida gabe rumah tangga na berbahagia, na boi sitiruon di masyarakat, tarlumobi ma di jolo tu adopanmu. Ia pe, ia ulaon on ale Tuhan, tongtong do pasahatonnami tu adopanmu. Asa tongtong ramotanmu ale Tuhan jongjong Ho di tongatonganami. Asa boi mardame sonang hami saluhutna ale Tuhan. Diparade nasida do ale Tuhan sipanganon dohot siinumon. Pasupasuhon ma Ho taparsibuk pargogo tu dagingnami. Marsangap ma Ho tongtong pujionnami. Marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tu hulahula. Ulu ni dengke mulak tu tulang na robot nami. Pinggan panganan dohot jambar na gok do hulahula nami Situmorang. Pasahat tusi. Na robot Sagala. Ulu ni dengke mulak tu hulahula naposo Bakkara. Des. Nunga dilehon Ho Tuhan sipanganon nami tau hasangapon, di Ho ma nuaeng hubaen hami. Dilehon Ho Tuhan sipanganon. Hata ni Debata di ulaonta Sabtu 29 November 2025. I ma na tarsurat 2 Raja-raja 19 ayat 4. Songon on ma hatana. Ai ingkon ahu mangondingi huta on laho paluahon, ala ni ahu dohot ala ni naposongku si Daud. Songon bahasa Indonesiana, dan Aku akan memagari kota ini untuk menyelamatkannya, oleh karena Aku dan oleh karena Daud hamba-Ku. I do anggo sahatna. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di asi dohot holong ni roham. Di bagasan tingki on ale Tuhan, puji-pujian, hasangapon dohot hamuliaon dipasahat rohanami tu adopanmu ale Tuhan. Di bagasan tingki on Tuhan, nunga singkop jala sidung hami marsipanganon dohot marsiinumon. Mauliate ma Tuhan di asi dohot holong ni roham. Baen ma i gabe hahipason di pamatangnami. Ale Tuhan Debata, mandok mauliate do hami Tuhan. Ala boi do mardalan dohot denggan adat habatahonnami sahat ro di sadari on di bagasan tiur ni ari. Nang ale Tuhan naeng udutonnami muse acara on ale Tuhan, Ho ma tongtong mangaramoti sahat tu ujungna. Lehon hahipason nang dohot habisuhon di angka parsinabul parhata nang dohot natuatua ni huta, asa boi mardalan ulaon on dohot denggan. Ale Tuhan Debata, di bagasan tingki on pe Tuhan, naeng mardongan sirang hami. Ramoti hami di pardalanan asa sahat hami tu bagas na uli di bagasan hahipason. Tarlumobi Tuhan, keluarga parboru na sian Huta Merek. Ramoti nasida di pardalanan sian Tanjung Ledong on. Asa dipuji nasida Ho ale Tuhan, Ho do na mangaramoti pardalanan nasida. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami jala mandok mauliate. Asi ni roha sian Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha sian Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mangaramoti hamu saluhutna. Amin.